Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма, спортпа туслашма республикӑра майсем ҫителӗклӗ. Юлашки ҫулсенче спорт тытӑмне аталантарас, спорт объекчӗсене ҫӗнетес тӗллевпе те республикӑра чылай ӗҫ пурнӑҫланать. Ҫак кунсенче Шупашкар хулинче юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн Олимп стадион уҫӑлчӗ. Атӑл стадион вара ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗнелсе сывлӑха ҫирӗплетмелли хушма лапам пулса тӑрӗ. Атӑл стадиона юсаса ҫӗнетмелли проектпа килӗшӳллӗн физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли виҫӗ хутлӑ комплекс тума палӑртнӑ. Кунтах тренажер залӗ, йывӑр атлетикӑпа кӗрешӳ пӳлӗмӗсем, икӗ спортзал, бассейн тата футбол уйӗ пулӗ. Ҫӗнӗ стадион ҫӗклени ачасен сывлӑхне ҫирӗплетме, спортпа туслашма хушма майсем туса парӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Раҫҫей Федерацийӗн Федераци Пухӑвӗн Патшалӑх Думин национальноҫсен ӗҫӗсен комитечӗн ертӳҫи Валерий Газаев Атӑл стадиона юсаса ҫӗнетни регионта ҫӗнӗ спорт ҫӑлтӑрӗсене, пулас чемпионсене ҫитӗнтерме май панине палӑртрӗ. Юсаса ҫӗнелнӗ стадиона та ҫитсе курчӗҫ аякри хӑнасем. Олимп стадионри футбол уйне Спорт, пурнӑҫ йӗрки наци проекчӗ пулӑшнипе юсанӑ. Уҫӑ сывлӑшпа спортпа туслашма, сывлӑха ҫирӗплетме кунта халӗ майсем ҫителӗклӗ. Мечӗк тапма сарлака уй, куракансем валли хӑтлӑ та меллӗ саксем, хыпар пӗлтерекен табло. Кунта халӗ меллӗ те хӑтлӑ. Пурнӑҫланӑ ӗҫсене хӑнасем пысӑк хак пачӗҫ.